Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Tu batang berita, pemujur ngerembaika kompeni multinasional ba Samajaya tau nyaup ngemujurka tuju industri Sarawak lalu nambah asil meranakka puku nyadi nengeri bepenatai pemisi besai manggai taun 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah nyentuk ke diatu, Samajaya mujur matak lebih ari 14 bilion ringgit asil pemeranak puku seraya numbuhka macham awak ekonomi ti mai pengelantang ngagai orang dagang ditu. Currently, Samajaya has created 15,000 employment opportunities, of which 98% of them are filled by locals. In 2022 alone, Samajaya generated a total of 758 million ringgit in wages for the workers, which ultimately flows back into our local economy. For the same year, that is 2022, the export value generated from Samajaya was 8.9 billion ringgit. Ya, berjaku bunyinya maya menjadi ke kilang baru Taiyo Yuden, Sarawak, Sendirian Berhad di Taman Teknologi Tinggi Samajaya, Kuching Ari 4. Nambah ke jako ya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah kelimpah Ari Taiyo Yuden, Samajaya megak dipilih beberapa kompeni multinasional ke besai yang kaum ex-Fab Sarawak Sendirian Berhad, Western Digital, Longi, Engau Lotte M. Kelimpahnya ia megak ngelalu ke mayuh agi kompeni bukai belak numbuh ke operasi sidak di Samajaya. Mai diranau media nangkanya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke Taiyo Yuden mujur nempak kerja ngagai 4,800 iku rakyat Sarawak. Daripada jumlah tersebut, lebih kurang 600 lebih adalah graduan yang bekerja di sini. Berlatar belakangkan beberapa disiplin, tapi banyaknya engineering. Kerana syarikat ini mengeluarkan seramik kapasitor yang digunakan di dalam smart device. Jadi dia mengembangkan. Berebak ngau pengeraminya, megak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari bisik nemuai ngabas kandang endur kilangnya seraya medak kediri kuasa solar. Ti dikena ngurang pemansut gas gadung. Belah datai maya pengeraminya, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan engau Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa, Industri engau Pemeranak Puku Datuk Dr. Malcolm Musin Lamoh, Pengari Direktur Presiden engau Tuai Pegawai Eksekutif Taiyo Yuden, Jepun Katsuya Sase serta Bala Pemesai ke Bukai. Bak berita bukai, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari udah nerima penemuai basa Ari Duta Besai engau Tuai Delegate Kesatuan Eropah ke Malaysia H.E. Michaelis Rokas di Wisma Bapa Malaysia Kuching hari 4. Penemuan basanya dikena beranau ke tuju mulai ke pemanah udah COVID-19 engau Plan Transformation Gadung Negeri Sarawak. Ranau megak belak nyengkaum langgur negeri itu ngalih ngagai kuasa gadung, lebih lagi bakal hidrogen gadung, amonia engau minyak bilun. The state, as I see it, is a leader in that in Malaysia. It is blessed with natural resources. The infrastructure now is being put in place. The digital means now they are going to be put in place. So all the ingredients are there. Ya, madah ke perkaranya, maya beranau engau media udah penemuai bahasanya. Mayanya megak, ia madah ke Premier Sarawak setuju nyukung kerjasama Kesatuan Eropah, Malaysia engau Sarawak bak pengawak berkawal kuasa gadung. Berita diterus ke Ngau Borneo Opera Festival 2023 udah belabuah diatur berengkah 12 tu tadi nyentuh 15 Oktober 2023. Pengeraminya yang kaum konsert gala engau orkestra opera ti mandang ke pengelandiak terbilang dunia yang kaum Alfio Grasso ari Itali, Ioan Rasmas ari Romania, Abdallah Saad ari Mesir, Beatrice Silvan enggau Bogdan Alexandru Costachi ari Sepanyol sereta Jean Mary Drus ari Sarawak empu. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah pengerami nya bela nyadi singkang Sarawak nyadi hub muzik opera di Asia Tenggara. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada penganjur yang telah membawanya ke bumi Sarawak ini dan kita akan melihat nampaknya sambutan dan peminat kepada event ataupun festival seperti ini ada nampak di Sarawak. Kalau kita bandingkan dengan event-event musical yang lain yang pernah diadakan di sini, Rainforest Music Festival, kita mula pun pada peringkat yang kecil. Lepas itu tahun ke tahun dia boleh diterima oleh masyarakat. InsyaAllah kita melihat sama ada festival ini boleh kita adakan lagi tahun-tahun yang mendatang. Bejaku maya aum media udah datai meda konsert gala BOF di Dun Sarawak malam hari 4, Datuk Seri Abdul Karim mega madah ke pengerami nya ti keterubah ya diatur Sarawak di keandal ulih mai rakyat ditu bela rindu ke macam bangsa muzik. Ba berita nangkannya, saup raban pengemeran psikologi engau kaunseling besai amat reti ngagai pengawak nyungkak tikas engau pengering runding orang kerja perintah di negeri itu. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki madah ketegalnya servis psikologi engau kaunseling patut suah agi diatur bak tuju mai pengelantang ngagai orang kerja perintah. Ya, berjaku bunyinya dengan teks ke dibaca Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Datuk Hii Chang Kee maya pengerami nutup konferens psikologi, kaunseling engau pengelantang servis kerja perintah Sarawak ke-9 di Kuching hari 4. Hala tuju Perkhidmatan Psikologi dan Kaunseling Perkhidmatan Awam Sarawak menekankan pengurusan psikologi secara inklusif, secara progresif, di mana pendekatan psikologi dijadikan pendekatan yang penting dalam memastikan kesejahteraan penjawat awam Perkhidmatan Awam Sarawak berada dalam tahap optimum dengan pelaksanaan pelbagai program kesedaran, intervensi, pembangunan, penilaian dan penyelidikan yang berkaitan. Nambah ke jaku ya Datuk Amar Muhammad Abu Bakar madah dikenal menjadi ketujuh mai pengelantang ngagai pengerja pengawak perintah Perintah Sarawak sudah mengatur macam bengkah cara belabuh hari pun tahun tu tadi. Program intervensi psikologi dan kaunseling seperti sesi kaunseling, SCS Employee Excellence Program, SCS Rejuvenasi Program dan juga SCS Set Value Excellence Program telah digunakan dalam membantu penjawat awam menangani isu prestasi rendah, hubungan, motivasi, nilai dan sebagainya. Sekedar hari pengawak bukai ke udah diatur Perintah Sarawak yang kaum nengkebang aplikasi psikologi ianya ngagak perasa psikometrik ngambi orang kerja perintah ke baru. Bak pengeraminya Datuk Hii belak ngari ke Datuk Amar Muhammad Abu Bakar menjadi ke Bub Malin ngatur audit tikas servis psikologi engau kaunseling SCS. Sepanjang tahun 2015 nyentuh 2021, bisik 250 ikut pegawai agensi Selampur Sarawak dituku ke nyadi pegawai program SCS Khidmat Sokongan Pekerja SCS KSP. Pengerami mainnya digulu 505 ikut penyerta tibelak mandang ke 47 pegawai adi agensi perintah Opis berkuasa engau berkanun diciri nyadi pegawai SCS KSP. Berita diteruskan ngau pengawal ngatur Karnival Cha Ching ke nyadi siti cara mai penemu ngatur belanja bak bala nebiak sekolah. Sapit Menteri Pelajar Inovasi Engau Pemansang Pengelandiak Sarawak, Datuk Dr. Annuar Rapaee datai berjadi ke program Berenggat Negeri Sarawaknya ke diatur Pustaka Negeri Sarawak, Bank Negara Malaysia BNM Engau Prudential Malaysia berserimbai bulan penemu wang 2023 di Pustaka Negeri Sarawak hari 4 tu tadi. Batang tuju karnival dikena berkongsi ke cara ngatur belanja engau nyimpan belanja ngena cara ke engkeman. Program ke diatur berengkat 12 ngagai 13 Oktober 2023 nya digulu 14 buah sekolah primary ari Pelilih Kuching, Samarahan, Bau Engau Padawan. Dulu ari nya, Datuk Dr. Annuar ngemujurka program Bala Nembiak Macha Begulai Enggau Pemesai Sarawak di Auditorium Pustaka Negeri Sarawak. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Donald Lang. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin Ukas tu kitai meda konsert Gala Borneo Opera Festival 2023 ke diatur di Dun Sarawak malam hari 4. Ukas #SaluranInformasiRakyat.